Академия Кремль жетекшісі Сюзин Валентин, Беларусь мемлекеті Кремльдегі төреші, Польша мемлекетіндегі төреші Лебовский Карл, Қапталдағы төреші Павлодар облысының халықаралық тәжірибелі төреші Құсаубаев Ержан. Бүгінгінің кілем жетекшісі халықаралық тәжірибелі төреші Алексей Базюрин. Кілемдегі төреші Заза Жибладзе, Грузия мемлекеті. Қапталдағы төреші Ремет Бөгенбай, Қазақстан. Кілем жетекшісі Варданян Аветин, Армения мемлекеті. Кілемдегі төреші Сергей Коваленко, Россия. Қапталдағы төреші Аманжолов Мәлеби, Ақтөбе облысы. Бұл кілемде белдесу аяқталды. 77 келі салмақ дәрежесінде ел чемпионатының ақтық бәсекесі жолдамасының иегері Тамерлан Шадукаев, Қостанай облысы.